Hi, nyob zoo. Hnub no ces yog hnub Friday nyob tim teb chaws Amelikas na, yog hnub vas xuv, ho yog vas xuv tsaus ntuj nyob rau tim teb chaws Nplog, ho hnub vas xuv sawv ntxov nyob rau tim teb chaws Amelikas no. Ces hnub no ces kuv yuav los qhia peb mus ua pas neej maj nau ntawm kuv tus xuj uas kuv yeej ua noj tas li tas li. Kuv nyob tim Nplog kuv yeej ua rau kuv niam kuv txiv lawv noj, kuv tuaj tim no los kuv yeej ua rau kuv tsev neeg tim no noj thiab yom. Thiab qhov tseem ceeb tshaj plaws ces yog kuv tus hlub nws nyiam noj ntses qaub tshaj plaws li. Yog tus twg yog nws ua ntses qaub ces ua ntses qaub thiab ua tas xoob ces nws ces number ib tshaj plaws, nws noj mov ntau ntau heev, nws tias qab qab heev, nws nyiam tshaj plaws yom. Ces kuv los peb mus ua ua ke os. Ces ua ntej tshaj ces muab tus ntses phais tas ces muab tus ko tw no txiav yom, thiab muab cov niag uas ua choj kuv tes mob mob, ces koj muab cov niag nplai thiab cov niag tis ntses no txiav. Tus ntses kuv siv no yog tus ntses hiav txwv. Nyob ntawm koj, yog koj yuav siv thaum los piam los yog pas nis los tau, koj xyaum siv ntses dab tsi los tau, nyob ntawm koj nyiam xwb yom. Tab sis hnub no kuv muaj tus ntses hiav txwv no ces kuv ho yuav siv tus ntses hiav txwv no. Tus no mas nws tsis tsw tsw nyoos, nws yog ntses hiav txwv ces nws tsis tsw tsw nyoos yom. Ces kuv muab nws hlais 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 li no, hlais kom nws tuab tuab, thaum koj muab nws cub los nws thiaj siav thoob hauv na, ces muab nws rua rua li no. Tas ces koj muab ntses coj los pleev, ces koj muab nws lij lij mus rau hauv cov kis hauv kom nws qab thawm hauv yom. Ces sab tod thiab sab pem no thiab. Ces cov dej no kuv twb rau ua ntej lawm yom, ces cia nws npau npau ces koj mam muab tus ntses coj pais cub. Ces koj cub li 20 nas this mus rau 25, tab sis yog koj tus ntses loj loj es koj cub ntev tshaj ntawd los yeej tau. Ces qhov no yog cov khoom uas kuv yuav coj siv coj los ua cov xoj coj mus ywg tus pas, tus ntses neej maj nau. Ces kuv muaj txwj los pos thiab zaub txhwb thiab qhiav thiab kua txob thiab qij yom, thiab nab pas thiab ntses thiab peb nuas thiab muaj nab tas thiab maj nau thiab, tab sis mas nab tas kuv tsis nco qab thaij nej saib yom. Thiab taub es kua liab es koj rau rau fawm noj thiab na, qhov ntawd yog koj phwb, koj rau kom nws muaj xim zoo nkauj yom. Ces qhov no ces peb yuav los muab cov kua txob thiab cov qij no tuav ua ntej yom, ces rau qho ntses me me rau kom nws, thaum koj tuav es nws tsis txhob dhia dhia yom. Ces koj muab nws tuav kom tsis txhob tuav mos mos heev thiab, tuav tha ma da li koj tuav xwb yom, tsis tas tuav kom mos mos li seb txhob tuav laus laus thiab yom. Ces muab nws tuav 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 li no, ces rau qhiav rau. Koj muab txhua yam tuav kom nws ntsoog mos mos no, koj tuav koj tsuas yog tuav qij thiab kua txob thiab qhiav xwb os. Ces muab tuav tas kom nws mos me ntsis li no ces koj muab nchuav rau lub tais li no. Ces muab nws rau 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 kom nws sib thoob kom tas yom. Ces koj muab nab tas coj los rau rau os. Nab tas no ces koj rau li koj nyiam xwb na. Koj nyiam qab zib ces koj rau ntau, koj tsis nyiam qab zib ces koj rau me yom. Tab sis kuv yuav rau ob diav. Ces kuv yuav rau nab pas thiab, nab pas ces kuv yuav rau ob diav. Ces peb nuas ces koj xav rau ntau los nyob ntawm koj, koj xav rau me los nyob ntawm koj, seb koj nyiam li cas yom. Ces koj muab rau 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 li no, ces koj txhob maj rau maj no. Thaum twg koj tov cov kua tas koj mam muab rau rau na, thiaj tsis qab os. Ces taub kuv hais es rau kua liab es rau fawm noj ces yog taub no. Ces koj siv ib qho me me li no rau kom nws muaj xim liab me ntsis zoo nkauj li no yom. Ces cov kua no ces nws yog cov kua uas tam kuv cub ntses yom. Ces koj muab cov kua koj cub ntses no coj los tov cov kua txob puag ta koj tuav. Ces koj muab nws rau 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 li no kom cov kua txob thiab cov ntses thiab ub no yaj kom tas yom. Ces koj mam rau txuj lov pos, rau zaub txhwb qaib, rau maj nau, rau li koj nyiam, koj nyiam qaub ces rau ntau, ho tsis tshua nyiam qaub ces rau kom tab tom xwb. Ces thaum koj rau tas rau lawm ces koj muab nws rau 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 li no, rau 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 kom yaj kom tas, thiab kom nws sib thawv tas ces koj saj seb puas tau qab, yog qab li koj qhov koj nyiam lawm ces koj yuav li ntawd, ho yog tsis qab dab tsi los koj mam rau ntxiv rau xwb na. Ces tus ntses ces kuv twb cub tau li no lawm, ces koj muab ib co zaub txhwb coj los tso tso li no saud ua ntej yom. Los koj tsis tso los tau nyob ntawm koj yom, ces kuv mam li muab cov kua coj los ywg, maj mam ywg kom cov kua no nws nkag ntawm cov qhov cov kab uas koj muab nws hlais hlais ntawd na kom nws nkag mus thoob cov nqaij sab hauv ces thiaj li qab na. Ces koj muab nws ywg ywg li no kom thoob plaws xwb yom. Ok, kuv ua tau lawm na, zoo li no. Tsis qab kawg li, tsis qab, tsis qab tshaj plaws li. Cov ntses no kuv ua yog kuv siv tus ntses thab les na, tus ntses los hiav txwv ua. Tsis qab los peb los mus noj mov. Kuv noj me ntsis ua ntej ib chim kuv thaub los ces nws mam noj yom. Ces laib kuv tais pas nws maj no kuv twb muab saib kuv thiab kuv noj mov thiab. Kuv muaj es carrot thiab muaj cov no asparagus los cov no thiab lub pob thiab broccoli thiab kua qe thiab kuv muaj bacon thiab. Bacon thiab. Yog ces kuv ua mov noj tau kuv cov txiv tub os. Tshaj li na. Ces los peb mus noj mov ke os. Peb noj ke os. Xyoo no ces kuv yuav tau noj zaub kom ntau ntau. Noj zaub kom ntau me ntsis. Noj zaub thiab, noj tej yam muaj protein rau koj thiab kom nws zom yooj yim yom. Koj lub plab zom tau yooj yim. Li no tab sis noj. Ces yam yuav tau noj tshaj plaws ces yog ntses, ntses yog ib yam khoom uas nws noj yooj yim tshaj yom. Thiab ntses no mas nws cav rau pab phej nqaij, koj tsum noj ntses, ntses thiaj yog zoo me ntsis. Thiab noj broccoli thiab noj carrot thiab muaj cov asparagus no. Thiab kuv tau haus ntsuj, kuv haus cov ntsuj orange thiab muaj xi mab xi maj pab kuv rau qhov tias kuv lub plab pib loj. Tau noj cov no kom nws zom yooj yim me ntsis. Ces leej twg tsis paub ua ces maj pas neej maj nau los mus ua, ua yooj yim li no xwb. Pas neej maj nau ces nws yeej muaj tus xuj tais tua nws tab sis mas zaum no ces tib neeg lawv paub paub muab nws dav pees ua ua no yom, muab nws, muab cov dab tsi, xuj pas xoom ntawd nws na, pauv mus ua nyob ntawm koj nyiam, koj ua tus ntxhiab li cas los nyob ntawm koj, koj nyiam qab li cas los tau nyob ntawm koj nyiam, tab sis mas ntawm kuv no mas kuv nyiam kom nws khem thiab kom nws qab ntsis me thiab kom nws tho qab ntses kom nws qab, tau qab, meej thiab nus nuas thiab kom nws muaj ntsis qaub thiab qab zib tsawv tsawv, xoj vam ib yam lawv hais yom, xoj vam. Ces li ntawd ces nws qab dua rau kuv. Ho nej nyiam nej tsis nyiam qab zib los nej ua qaub los tau. Qhov tiag tiag mas nws lub npe hu tias ntses qaub mas nws tsis tau qaub tab sis mas nws yog lub npe, tab sis mas thaum ua tawm tiag tiag los ces nws ho xoj vam no yom. Ces qhov tseeb ces yog koj ua lawv cov kua qab na, koj ua lawv cov kua qab ces koj coj los li yog nws qab. Koj ua lawv cov kua tsis qab ces koj coj los li tsis qab xwb. Noj tsis lab tsau tsau, noj tsau tsau ces kuv plab tsau tsau heev li. Ces kuv noj li no xwb. Ces peb mam sib ntsib dua rau yus daim video tshiab os. Bye bye. Vam tias nej yuav ua tau tsev qau noj thiab os. Bye bye.